Yes mga idol, moadto ta karon sa babaw kay magluto ta og bihag sa manok. Let's go. Mga idol, na nata karon sa babaw mga idol. Sugdan na nato pagluto sa bihag mga idol na tinunuan. Tara, in 1, 2, 3. 1 minute 37 seconds later. May adlaw mga idol. So human ako og tagod sa gamay nga bihag kay tunga na man lang gid poy nabilin mga idol. Kabalo na biya kita na basta makadao galit sa tarian. Daghan gid na si mga ngayo og mga paa, pako, ulo ba kaya liog, ana-ana siya mga idol. So ay napagdaho mga tibuok pa na sa balay maabot nimo ang bihag. So kamulo man ko og tagod na human naman manapod ta og lungag og kuan bugas mais. So bunot sa tanirig lubi kay ato man tong tunuan. Pero dili ako magluto, ako ang magulang. So bunutan sa tani. Isa lang kalubi kay kamay ra man pod. So that's it. Idol Station. Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it, even though
I can already tell, oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss ya. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted. I can't believe we started out friends. Oh, it's like we were meant to be lovers. All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling take me over. The way you take your time makes everything better. You were just on my mind. Now here we are getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss ya. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted. Gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. I wanna touch, kiss ya. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Yes mga idol. Natagak mga idol. Nahurot na akong sabaw. Tamis. Wala na tong intro. Kailan na. Sana all. Wala ba ba? Alabot. Anaan. Intro na. Ayan. Tapos naman nagpupul. Ano na kamay-kamay ko.